Like play, like play, Halima don dey go see. Like play, like play, Halima don dey go meet Baba God o. Like play, like play, Halima is sliding away gradually. Halima Abubakar na Nigeria actress. This girl was a very hot actress when she dey reign. She reigned during the time of the Genevieve, that time, na she dey reign. Halima was hot. As in, you cannot buy Hint newspaper, make you no read Halima story. Halima was hot. Na dem be the first people wey be say dem show bobby for outside. And then recently, not too long, we come dey hear say Halima get things wey e do with Apostle. Halima come dey hide am, dey hide am. Initially, we think say she get belle, say she born pikin. Na when water don pass garri, na Halima come talk say no, no be belle o. Na Gist Lover na e first bring the matter out. Dey talk am say this matter, it is serious o. Dem dey hide am. Shoo, shoo, shoo. Dem say na race wey never strong, na woman dey hold Ivie dey run. When the race don strong, you go leave Ivie, you go run, Ivie go dey jump like this, dey follow you. When the matter don over Halima, na Halima come come out come talk say no, na true say she and Apostle get time wey dem take run show. Say, but for that time, she no know say Apostle na Apostle. Say she think say Apostle na businessman. Halima come dey sick, e come dey sick, e come dey sick. Dem talk say wetin Apostle do Halima no be here. No be here, because Halima come get belle one time. Halima, the belle na Apostle come say he no want. Halima come say he must born the pikin. This story long. E plenty for my channel. I don do some videos about am. But the recent development now for the matter be say Halima is almost lifeless. Now, na her sister na e dey handle the phone. Even the mama don come online sef come talk say he don come Apostle church several times, say he no fit see Apostle. The mama come use Halima phone take send message. She say, "Hello, this is Halima, Halima's mom. I sent you WhatsApp. Tell your son Cassie to leave my child alone. I can't believe all this. Leave my child Suleiman. I sent you WhatsApp. You have no heart. You will regret all this. I was in your church two times. I didn't see you. So you deceive us. No problem. We, Ibira, we come to your church. It is you I know. I called you 3 years ago to reverse what you said. I remember you said she will kpai. Even in her period, you sleep with her, Johnson. You forget? No worry o. Continue keeping quiet." This matter, e long well well. Halima sister sef don still come out with different kinds of allegation wey she sef put out. She talk say get one time wey be say Oga Apostle put ring for Halima hand. People come dey talk say why Halima go collect ring for person wey be say you know say e get wife and you know say e get pikins dem for house. Na im somebody come respond, come talk say, mm-mm. Say the time wey the thing happen, say Halima, being a Muslim, no know say Suleiman, because of im name, e no know say the guy no be Muslim, say the guy na Christian. So she thought that the guy was a Muslim and is allowed to do things wey concern Muslim tradition. But this dem Halima story make jiggy, jiggy, jiggy for my eye. Again, are we really sure say Suleiman Apostle really get wetin he do to Halima? I don't know. This matter, everything for my eye be like allege, because there is really no evidence. It is your word against my word as everything dey go like this. Because some people come dey talk say make dem go arrest Apostle. If you arrest am, dem no dey judge witch case for court. How you want to arrest am? If you arrest am, wetin you go say be crime? Say he get affair with another woman, na e be crime. E no force am do am, na mutual something. Na the woman na e dey talk now say the man get wetin e do to am. However, there is no physical evidence to substantiate wetin she dey talk. I am not saying that Halima is lying. Neither am I saying that Apostle did not do it or he did it. What I'm saying is that there is nothing that can be done to Apostle except say dem go dey beg am, continue to dey beg am, make e change the thing wey e do if e be say e really do am. But again, the matter don come out to the public. As e dey like this so, if I thought say Apostle really true true get something wey e do on code against Halima, e no go gree accept am and e no go gree reverse am, make people for come talk say e na bad person. E no go do am. But as it is now, I no lie una, I dey fear for Halima because the woman don comot for the fine woman wey we know. This life sha. Again, I repeat, don't ever envy anything on social media. No let social media twist you. No let I be work harder, oh, work harder. Oh. No let God has blessed my hustle deceive you for social media. The things that people do to get the things they come to flaunt on social media, if they show you the photocopy self, you never see the original. If you see the photocopy self, what can you go wrong? Things are happening behind closed doors. Forget the things they come out to show you. People like them Bobrisky. If they open up, make dem tell you wetin dey happen. What can you go run? You go run, oh. My people, let's come together. You know, humanity first. No matter wetin Halima don do, make everybody try to get away with it, to forgive her. Make we come together to say collective prayer for Halima. If na for your quiet moment, just say, make God protect her, make God help her, make God just heal her. Excuse me. That's all we are asking for healing, healing for her. Now you see that health is better than wealth. Now she no get wealth again because she use her wealth to help her health. Now there is no health and there is no wealth. God, just come and help her. Show her mercy. Show her mercy because you are a God who can show mercy. You can turn anything around. God, just show her mercy. Make you fit carry this one, put for your kingdom. Make you fit drag this one to yourself. And you go fit use this one to proclaim your word. Give every other people. Make dem say no, say you be God. Make dem say no, say if you fit save this kind one, you go fit save more again. Father, please, na only mercy we fit beg. As e be like this, so na only mercy we fit beg. Oh, only mercy na we fit ask for. Baba God, I beg, show mercy. Show mercy on Halima. Show mercy. Anything wey she don do, wey she dey wrong you, Father Lord, just show mercy. You hear? I beg God, show mercy. Forgive Halima. Just forgive her. Anything wey she don do, forgive her, oh Lord. Make you heal her. Na only you na get this healing balm, oh. Even the apostle self no get power to heal Mercy. I say Mercy. Halima. Na you, God, na you get power to heal Halima. I beg God, just heal her. Heal her. I know say she don learn her lesson. After now, she no go do again. She no go do bad bad things again. We know say we self, we no pure, we no good. No be say we better pass Halima. Na mercy na you self still dey show us. Wey make us still dey like this. So all of us wey dey talk for this matter, so we no better pass Halima. Oh. We still get small small place wey we for dey error. We still get small small place wey we for dey fall your hand. But even as we dey fall your hand, you be God wey dey pamper. You still dey there, you still dey our back. I beg God, forgive Halima, make you pamper am, make you self do this one. Make we say hallelujah to your name. Na so we dey ask, so na so we pray through Jesus Christ our Lord. Amen.